Anois, be mí ag fechant rud atá tharbh spéisiúil. Ag brise cóid. Bhris tusa cóid riamh, seans gur bhris. Fechmid an gcinálín seo cóid dús. So, fechar a bítar na Gaeilge. Seans go bhfuil litreacha atá ólas a goibh hena héin lár, ach nábig í rómhórtha fé sin. Conas an cóid seo a bhrise, is anan litir agus iver. Tá sé an ord mar sin is anan a agus iver a héin, á, iver a dó, b, iver a trí agus mar sin dá. Ach, ha me chun dhéanamh níos tapúla I do sach báire, agus beag an peannig testáilt uam chun é sin I dhéanamh. Agus boga me seo an sa. So fémar a dúirt be, a sin iver a héin, agus nu an sa. Seacht sin é fada. So an rud atá gceist gom ná héan dó trí cahar cúig sé seacht. Laidóg sé sin an córamh gachúr oring. Agus an céad ceann eile iver a de, so seacht, ocht, né, de. H. Beag sé sin anna chárach dín. Will míid ré chun an céad chóid a bhrise? Stocha go bhfuil. So iver a hocht an céad iver an sa, mar sin más anan iver a seacht agus í fada, ní gáúing ach dul rá go dtí an chéad litir eile, nó an céad iver eile más mallet, agus beg ling. Scríomh míad F an sa. Iver a dó, beag sé sin éasca, ní gáúing ach héan dó, a dhéanamh á. Tá iver níos a bhó going an sa, ach is dócha go bhéit míist é a áil go scioppi. Fechann sibh an sa go bhfuil pátrúm, so tá seacht litir I ngach líne, seachas an líne déireanach. Mar sin más féidir linn chóra bhí seachtainna seacht cahardéag fithe héin, ní gáúing ach ceanna bháin a lúde chun fithe a aimsiú agus tuairtheag sé sin estuing. Anna bha, iver a héin, an chéad litir an son, a, iver a cahar, héan dó trí cahar, C, agus is tócha go bhfuil an fochail a goibh hena héin, rachamíd go dtí an de, an H, agus an fochail fásach atá a going mar chód. Agus bhí mar ag caint an bhásach te agus tírdam, agus an bhásach polach níos luúthe. Bhfuil se bhréig chun an tarna ceanna dhéanamh? Tá sé rud beag níos fuide. Ach, a rít, bígí cliste, tosníonn sé agus críochnaíonn sé an litir céanna. Mar sin, is féidirlinn dul díreach go dtí iver a de, an litir H, ceanna bháin a bhaint, agus tá G a going. Agus tá me chun an G a líne isteach ag a deire chomá. Tuair mé nodíomh, bhí mar ag déanamh anna chuid cainte na rudaí seo le tamala nuas. Ok, iver a cúig deag, rachamí díreach go dtí an de, héindeag, dóiag, trídeag, cahardeag, cúig deag. So chuir mé N isteach an sa, mar is an cúig deag agus an litir N, iver a dó a ríist anna éasca, héan dó a fada. Cuinlibh conas a bhórda mar fithe héan an uair déireanach, seacht, cahardeag, fithe héan, úntach. Tá sé seo go maithrólas a going féin drása, agus an ceann eile atá le líne isteach ná seachtaig. So, rachamíd beidir seacht, cahardeag, cúigdeag, séideag, seachtaig. So, bhfuil an focail a goibh hena héin. Gnáthóg, so tá omí gnáthóga fud an dain a going. An meach sibh an ann an dá chóid eile a dhéanamh a goibh héin sa maile, bheadh sé sin go díal fad.